Loh, gak ada narasinya ini. Ya guys, ini kita unboxing laptop baru pabrikan. Udah mendem banget. Nah, laptop baru. Kayaknya ya ini iri sama laptopku yang ini. Iya sih. Jadi dia Tapi ada sih. laptop baru. Iri. Kita lihat isinya apa aja dapatnya. Guys, tas guys. Tas. Kelihatan udah ini guys. Bagus. Oke, kita sisihkan dulu. Sisihkan dulu Aku juga ikut seneng ini aja. laptopnya. Temen punya laptop baru. Wah. Malam mas. Lenovo Ini IdeaPad. mas. Ini mas. Oh, iki. Masih segel ya. Masih segel enggak? Nah, ini di unboxing guys. Mantap. Bismillah. Dari packingan udah rapi sih. Terima kasih untuk seller, packingan udah rapi. Nah, ini laptopnya. Lihat perlengkapan, kartu garansi, Menggunakan charger. pesan oke, lihat garansi, Garansi resmi. Gak ada bonus mos ya? Wah, gak ada bonus mos mak. Tasnya ada, tasnya. Ada. Oke, apalagi Windows 10 Oh, OS. OS-nya. Nah, price-nya minus 10 gitu. Ternyata kayaknya masih kalah sama laptop yang ini. Oh, siapa nyari yang slim? Iya. Biar praktis. Biasanya yang slim, ya seperti aku. Gamers. Upgrade lah. Wah. Ini lebih gila dari rock ini. Wah, Keren. mengkilap guys. Iya, screen Kita lihat apakah ada goresan-goresan, tapi kelihatannya mengkilau sih. Cek goresan-goresan mas, ada nggak mas? Ininya, flipnya. Tapi ini yang ini. Aman sih sebenarnya, aman kita buka. Guys, kita coba running. Oh, Langsung running guys, udah ada sidik jari. urungnya. Oh ternyata masih Belum ada. i3 guys, Iya. Gen 10 generasi 10. masih kalah sama ini i5. Ya memang kan enggak kayak sing abot-abot iki lho. Ini kayaknya 14 in ya mas ya? 14 in. Ini kan simple. Soalnya pengalaman pakai ini 5 tahun sih, tapi cukup. Tapi karena Terus. Soalnya yang i5 coba kalau dapat harga 6 juta ya tak sikat sih. ini berapa mas? 4 kah 5? i3 ini. i3 4. Oh, enggak. Setengah. Lebih iki. SSD ini. SSD Oh soalnya. SSD. Ya. SSD berapa giga ini? Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. Oh, ada Baru ya ini. seperti ini sih. A little sign in Ada here, mbaknya yang set your bisa Wi-Fi ngomong. there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Setting dulu mas. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator. Oke, Mbak. Enough intro. Belum. Let's dig in. Your region is set to the United States. Is that right? Indonesia. Kiri kanan tuh. Biar nyala. Enggak. Inggris atau enggak USA. Indo. Nah itu sip. Your keyboard is set to US. Want to stick with that? Bukan English.
Do you Wes, also type pas with wae. another keyboard layout? Sesuai. Iya. Aku mau gambar sih ke stop. Now let's get you connected to a network. Now type your credentials. Mission accomplished. Now we have some important setup to do. Wis. Berapaan mas? Oke. Ini kena di harga 7,5, terus tak upgrade rame ke 8,5. Oh update-nya di sana. Upgrade-nya ke Now 8 let's see GB. what's new from Windows. Jadi 12 GB iki rame kena harga total 8,5. 12 giga. Next up, the legal Larangan, stuff. soalnya In rego short, itu lagi you'll need larang. to select accept Iya, to use belinya Windows. waktu dolar naik. Iya sih. Larang sih kalau aku bilang. Kalau Tapi ini sih larang iki. dulu